Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix wuov zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac, zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo yiem longx nyei fai? Maiv gunv baamh gen nyei jauv maaih ziex nyungc daaih nyauv mbuo. Maaih deix maaih baengc hoic, maaih deix maaih gong nyauv, maaih deix maaih hmuangv doic nyauv. Maiv gunv haaix nyungc yaac baac aqv, mv baac mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem Tin-Hungh nyei. Mbuo yaac sienx jienv gorngv Tin-Hungh oix tengx mbuo diev. Ziouv Yesu oix yienx jienv mbuo nyei jauv mingh taux dorngx. Mbuo nyei buonc mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv Tin-Hungh duqv aqv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux mienh oix daix Ye^le^mi. Naaiv yiem Ye^le^mi 26 zaang da'1 taux 24 yiemc. Ye^le^mi 26 zaang da'1 taux 24 yiemc. Hnangv naaiv mbuo aengx zorqv mbuo nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov zoih wangc dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Yu^ndaa Hungh, Yo^si^yaa, nyei dorn, Ye^hu^yaa^kim, jiez gorn zoux hungh gunv nyei ziangh hoc, maaih naaiv joux waac yiem Ziouv daaih. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc souv jienv zaangc Ziouv nyei biauv laatc gu'nyuoz, gorngv mbuox Yu^ndaa nyei norm-norm zingh daaih nyei mienh, dongh daaih zaangc Ziouv nyei biauv baaix Ziouv, oix zuqc gorngv yie mbuox meih gorngv nyei yietc zungv waac, maiv dungx bungx ndortv yietc joux. Nziex ninh mbuo oix muangx. Dauh dauh ziouc leih nqoi ninh orqv nyei jauv weic bun yie goiv za'eix, maiv laaix ninh mbuo zoux nyei orqv sic bun ninh mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Se gorngv meih mbuo maiv muangx yie, maiv yangh yie jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc, yaac maiv ei jienv yie nyei bou gorngv nyei waac, se yie maiv dingh liouh nyei paaiv mingh wuov deix douc waac mienh, maiv gunv meih mbuo maiv muangx jiex, yie ziouc zoux bun naaiv norm biauv hnangv Si^lo yaac bun naaiv norm zingh benx lungh ndiev maanc guoqv mienh zioux nyei dorngx. Sai mienh caux douc waac mienh caux zuangx mienh haiz Ye^le^mi yiem zaangc Ziouv nyei biauv gorngv wuov deix waac. Ye^le^mi gorngv liuz Ziouv paaiv ninh gorngv mbuox zuangx mienh nyei yietc zungv waac, sai mienh caux douc waac mienh caux zuangx mienh nyau jienv ninh gorngv, Meih oix zuqc daic aqv. Meih weic haaix diuc dengv Ziouv nyei mbuox douc waac gorngv, Naaiv norm biauv oix hnangv Si^lo. Naaiv norm zingh oix benx baaic-huaang nyei dorngx, maiv maaih mienh yiem? Zuangx baeqc fingx ziouc yiem zaangc Ziouv nyei biauv weih gormx Ye^le^mi. Yu^ndaa nyei bieiv zeiv muangx haiz naaiv deix sic. Ninh mbuo yiem hungh dinc faaux taux zaangc Ziouv nyei biauv, zueiz jienv zaangc Ziouv nyei biauv nyei siang-gaengh nyei gaengh ndaangc. Sai mienh caux douc waac mienh gorngv mbuox wuov deix bieiv zeiv caux zuangx baeqc fingx, Naaiv laanh mienh zic duqv dingc zuiz daic aqv. Weic zuqc ninh douc waac gorngv naaiv norm zingh hnangv meih mbuo ganh nyei m'normh haiz liuz nyei nor. Ye^le^mi ziouc mbuox zuangx bieiv zeiv caux yietc zungv baeqc fingx, Ziouv paaiv yie douc waac gorngv naaiv norm biauv caux naaiv norm zingh. Ninh gorngv dongh meih mbuo muangx haiz nyei yietc zungv waac. Weic naaiv ih zanc meih mbuo oix zuqc goiv yienc meih mbuo nyei jauv caux zoux nyei sic, muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac. Ziouv ziouc goiv za'eix, maiv ziux ninh gorngv meih mbuo nyei waac bun meih mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc. Mv baac yie ganh aeqv, yie yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Meih mbuo buatc hnangv haaix nor longx, hnangv haaix nor horpc, meih mbuo gunv hnangv wuov nor zoux. Meih mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc. Se gorngv meih mbuo daix yie daic, meih mbuo ziouc bun maiv zoux dorngc nyei mienh nyei nziaamv liouc cuotv. Meih mbuo caux naaiv norm zingh caux yiem zingh gu'nyuoz nyei baeqc fingx oix zuqc ndaam-dorng, weic zuqc zien sic Ziouv paaiv yie daaih zorqv naaiv deix yietc zungv waac gorngv bun meih mbuo muangx. Bieiv zeiv caux zuangx baeqc fingx ziouc gorngv mbuox sai mienh caux douc waac mienh, Naaiv laanh mienh maiv zic duqv daic, weic zuqc ninh dengv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox caux yie mbuo gorngv waac. Maaih deix guoqv zaangc nyei mienh gox souv jiex daaih caux gapv zunv nyei zuangx baeqc fingx gorngv, Yiem Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, nyei hnoi-nyieqc, yiem Mo^le^setv Mienh, Mikaa, douc waac gorngv mbuox Yu^ndaa nyei zuangx mienh, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Si^on oix zuqc laih hnangv laih lingh deic nor. Ye^lu^saa^lem oix zuqc benx mbaang waaic nyei ga'naaiv-ndui. Wuov norm biauv nyei mbong yaac benx ndiangx-lomc. Yu^ndaa Hungh, He^se^ki^yaa, caux Yu^ndaa nyei zuangx mienh zorqv ninh daix daic fai? He^se^ki^yaa maiv zeiz taaih Ziouv aengx tov ninh ceix en fai? Ziouv yaac maiv zeiz goiv za'eix, maiv ei ninh gorngv ninh oix zoux nyei bun ninh mbuo zuqc ciouv nyei zeqc naanc fai? Mv baac yie mbuo ganh zungv oix bun yie mbuo ganh zuqc ciouv nyei domh zeqc naanc. Aengx maaih dauh Ki^li^yatv^ye^aa^lim Mienh, Se^mai^aa nyei dorn, U^li^aa, dengv Ziouv nyei mbuox douc waac. Ninh longc waac hnangv Ye^le^mi douc daaih gorngv naaiv norm zingh caux naaiv norm guoqv. Ye^ho^yaa^kim Hungh caux ninh henv haic nyei zuangx baeng caux zuangx jien haiz U^li^aa nyei waac, hungh diex ziouc lorz ninh daix. U^li^aa muangx haiz naaiv deix waac ninh gamh nziex haic ziouc biaux mingh yiem I^yipv. Ye^ho^yaa^kim Hungh aengx paaiv deix mienh mingh I^yipv. Maaih Akc^mbo nyei dorn, En^naa^tan, yaac maaih ziex laanh mienh caux jienv ninh mingh. Ninh mbuo ziouc mingh I^yipv dorh U^li^aa nzuonx daaih jiu bun Ye^ho^yaa^kim Hungh. Hungh diex longc nzuqc ndaauv daix aengx dorh ninh nyei sei mingh zoi guangc pou-tong mienh nyei zouv-gemh. Mv baac Saa^faan nyei dorn, Aa^hi^kam, beu Ye^le^mi. Hnangv naaic Ye^le^mi maiv zuqc jiu bun yiem baeqc fingx nyei buoz-ndiev daix. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx liuz naaiv deix Ging-Sou, yaac daaih daaih beiv taux mbuo naaiv gitv lungh ndiev za'gengh haiz nzauh nyei. Mbuo hiuv duqv horpc zuqc yiem Noyaa wuov jaax lungh ndiev yaac fih hnangv nyei, mv fai yiem Ye^le^mi wuov jaax lungh ndiev, mv fai yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev, mv fai yiem mbuo naaiv jaax lungh ndiev. Mbuo dauh dauh mienh haaix norm ziangh hoc haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo horpc zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix. Mbuo horpc zuqc zatv jienv mbuo ganh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, zipv Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Mv baac mbuo duqv haiz Ging-Sou gorngv nyei waac, yiem ziex kang, yiem ziex gitv lungh ndiev, gitv-gitv lungh ndiev maaih mienh doix-dekc Tin-Hungh. Gitv-gitv lungh ndiev maaih mienh ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Gitv-gitv lungh ndiev maaih mienh oix ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Gitv-gitv lungh ndiev maaih mienh ngaengc Tin-Hungh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Gitv-gitv lungh ndiev maaih mienh ngaengc Tin-Hungh daaih, ninh mbuo ziouc ngaengc Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei douc waac mienh caux mbuo nyei fin-saeng, fai zunh doz nyei mienh, fai njaaux Ging-Sou nyei mienh, m'daaih leih maiv go nyei. Ninh mbuo m'daaih douc Tin-Hungh nyei waac bun jiu-baang mienh muangx, yaac douc Tin-Hungh nyei waac bun meih caux bun yie muangx. Mbuo ih jaax lungh ndiev, mbuo naaiv jaax lungh ndiev yaac maaih mienh camv nyei zuotc jienv ngaengc Tin-Hungh, zuotc jienv maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, zuotc jienv doix-dekc Tin-Hungh yaac doix-dekc mbuo nyei fin-saeng, doix-dekc njaaux Ging-Sou nyei mienh, doix-dekc zunh doz nyei mienh. Se gorngv fin-saeng zunh doz fai, zunh doz nyei mienh zunh doz fai, njaaux Ging-Sou nyei mienh njaaux Ging-Sou, se gorngv ninh mbuo kungx njaaux longx nyei jauv, njaaux Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh nyei jauv, njaaux taux Tin-Hungh guangc baamh mienh nyei zuiz nyei jauv, njaaux taux Tin-Hungh korv-lienh mbuo baamh mienh nyei jauv, njaaux taux Tin-Hungh oix ceix en bun mbuo nyei jauv nor, ninh mbuo njien-youh, ninh mbuo a'hneiv muangx aqv. Mv daaih hnangv Ye^le^mi douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh ganh nyei buonv-fingx mienh, bun Yu^ndaa Fingx, bun yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh. Mv baac liemh Ye^le^mi ganh nyei domh sai mienh, liemh Ye^le^mi nyei sai mienh, liemh fu-sux Tin-Hungh nyei yietc zungv mienh yaac maiv oix muangx Ye^le^mi douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac doix-dekc Ye^le^mi, ziouc oix daix Ye^le^mi aqv. Za'gengh nor, mbuo dauh dauh mienh, maiv gunv yiem zinh ndaangc Noyaa wuov gitv lungh ndiev, maiv gunv yiem Ye^le^mi nyei lungh ndiev, maiv gunv mbuo ih zanc nyei lungh ndiev, mbuo haaix norm ziangh hoc haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo horpc zuqc ei jienv hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, mbuo ziouc oix gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv Yesu aac, yie ih hnoi haiz meih nyei waac aqv. Haiz liuz yie oix hoqc ei jienv zoux jienv mingh, oix hoqc muangx jienv meih nyei waac mingh. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Mienh muoz-doic aac, dongh Ye^le^mi douc waac bun I^saa^laa^en Mienh, bun Yu^ndaa Mienh nyei ziangh hoc, Ye^le^mi yaac nuqv taux ninh mbuo nyei zuiz bun ninh mbuo hiuv. Ninh mbuo leih go Tin-Hungh, Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux orqv zoux waaic nyei jauv. Ninh mbuo zoux orqv zoux waaic nyei jauv se dongh haaix nyungc? Yiem naaiv douc Ging-Sou maiv gorngv muonc ndongc haaix. Mv baac yiem ganh douc Ging-Sou gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zoux orqv zoux waaic nyei sic nor se dongh naaiv. Da'faanh yietv leih Tin-Hungh go, yietv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv taaih Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh nor, m'daaih benx orqv nyei sic, benx waaic nyei sic aqv. Zoux orqv zoux waaic nyei sic se leih go Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Zoux orqv zoux waaic nyei sic se yiem leih Tin-Hungh go nyei gorn-baengx cuotv daaih. Haaix dauh leih Tin-Hungh go nor, ninh yaac maiv gamh nziex Tin-Hungh. Haaix dauh maiv gamh nziex Tin-Hungh nor, ninh yaac maiv taaih Tin-Hungh. Se gorngv maiv taaih Tin-Hungh nor, yaac maiv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Se gorngv haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou nyei waac nor, wuov dauh ziouc ei jienv ninh ganh nyei aapv eix, ei jienv ninh ganh nyei orqv hnyouv zoux jienv mingh hnangv. Tin-Hungh paaiv Ye^le^mi mingh douc waac mbuox Yu^ndaa Mienh se weic kuinx ninh mbuo zorc naaiv deix jauv aqv. Yu^ndaa Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc longc maiv baengh fim nyei leiz hoic baeqc fingx. Yu^ndaa Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ziouc guangc Tin-Hungh aengx mingh baaix hieh zienh, mingh baaix miuc-fangx, baaix Mbaa^an zienh, baaix ganh fingx nyei jaax-zienh. Ninh mbuo hoic baeqc fingx kouv, hoic baeqc fingx ndortv naanc. Ninh mbuo hoic auv-guaav mienh zuqc kouv yaac zeix guh hanh fu'jueiv maiv lamh kaux dorngx. Ninh mbuo longc maiv baengh fim nyei leiz gunv baeqc fingx. Ninh mbuo kungx douh butv zoih nyei jauv se weic bun ninh mbuo ganh duqv longx. Da'faanh duqv zinh nyaanh nyei jauv nor, orqv nyei sic ninh mbuo yaac zoux aqv. Ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, mv baac taaih zaangc Tin-Hungh wuov norm biauv. Tin-Hungh gorngv mbuox Ye^le^mi, Meih oix zuqc gorngv zaqc nyei dongh yie mbuox meih nyei waac gorngv nzengc mbuox ninh mbuo, m'nziex ninh mbuo haih guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, m'nziex ninh mbuo haih guangc ninh mbuo zoux nyei orqv sic haih goiv hnyouv, Tin-Hungh ziouc maiv zuqc dingc ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv nor, Tin-Hungh oix bun zaangc Tin-Hungh nyei biauv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zuqc guangc huaang. M'daaih hnangv yiem Silo wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh zuqc guangc huaang. Tin-Hungh dorh yiem Silo wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh dorh daaih beiv yiem Ye^lu^saa^lem wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv, weic bun Yu^ndaa Mienh bieqc hnyouv longx gorngv, yiem Silo zaangc Tin-Hungh wuov norm ndopv-liuh za'gengh buangh zuqc nzauh haic nyei jauv. Ye^le^mi douc Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox Ye^lu^saa^lem Mienh, se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh oix bun naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv buangh nzauh haic nyei sic, hnangv yiem Silo zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh buangh zuqc nzauh haic nyei sic wuov nor. Ging-Sou maiv porv mengh yiem Silo Zingh wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh buangh haaix nyungc sic. Mv baac yiem 1 Saa^mu^en 4 zaang 10 taux 11 yiemc, aengx yiem 22 zaang 11 yiemc, caux Singx Nzung 78 zaang 56 taux 61 yiemc, caux Ye^le^mi 7 zaang 12 taux 14 yiemc wuov gorngv deix taux naaiv. Mv baac ganh nyungc sou gorngv, laaix I^saa^laa^en Mienh maiv bangc Tin-Hungh, laaix I^saa^laa^en Mienh leih Tin-Hungh go, Tin-Hungh ziouc bun Fi^li^saa^die Mienh daaih mborqv ninh mbuo, zorqv I^saa^laa^en Mienh mborqv suei, zorqv ninh mbuo zunc biaux nzengc. Liemh yiem fu-sux Tin-Hungh yiem Silo wuov norm zaangc ndopv-liuh nyei biauv nyei sai mienh, yietc zungv oix zuqc biaux nzengc, maaih deix biaux mingh yiem Nopv wuov norm zingh. Naaiv deix jauv naaiv deix sic ziouc bun mbuo hiuv duqv gorngv, I^saa^laa^en Mienh fai Yu^ndaa Mienh zoux gau, ninh mbuo maiv jangx zuqc bangc Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh dongh ceix fuqv bun ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo la'kuqv nzengc ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei en, maiv jangx zuqc Tin-Hungh dongh ceix fuqv bun ninh mbuo. Maiv jangx taux ninh mbuo nyei Tin-Hungh se dongh beu ninh mbuo, tengx ninh mbuo hingh jiex ninh mbuo nyei win-wangv wuov dauh Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv ei Tin-Hungh nyei eix zoux. Ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Daaux nzuonx ninh mbuo laaic duqv gorngv, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv haih njoux ninh mbuo, haih beu ninh mbuo, haih tengx ninh mbuo hingh jiex ninh mbuo nyei win-wangv. Ninh mbuo yiem jienv naaic norm biauv gu'nyuoz, naaic norm biauv yiem jienv ninh mbuo mbu'ndongx, maiv maaih haaix dauh win-wangv haih hingh ninh mbuo aqv. Ninh mbuo laaic duqv naaic norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv maaih qaqv maaih lingc haih njoux duqv ninh mbuo cuotv. Mv baac ninh mbuo laaic dorngc, ninh mbuo sienx dorngc mi'aqv. Ninh mbuo horpc zuqc bangc ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mingh bangc dongh maiv haih njoux ninh mbuo wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh nyei mbu'ndongx, yietc zungv sai mienh caux yietc zungv jien, yietc zungv baeqc fingx aqv. Se gorngv ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Tin-Hungh maiv leih nqoi ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc caux ninh mbuo yiem jienv Ye^lu^saa^lem Zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. Tin-Hungh ganh yiem wuov ziux goux ninh mbuo, beu ninh mbuo. Aengx gorngv nzunc, Yu^ndaa Mienh maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, yaac maiv bangc Tin-Hungh. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo bangc wuov norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv aengx gaux aqv, haih njoux duqv ninh mbuo aqv. Mv baac naaiv se bun cing ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ninh mbuo laaic dorngc, ninh mbuo sienx dorngc, ninh mbuo ginv dorngc, ninh mbuo hnamv dorngc liuz aqv. Ye^le^mi douc liuz naaiv deix waac, Yu^ndaa Mienh nzorng gau ninh zungv oix daix ninh aqv. Mv baac Tin-Hungh ganh goux jienv Ye^le^mi, maiv bun Ye^le^mi yiem Yu^ndaa Mienh nyei buoz-ndiev zuqc hoic. Mbuo hiuv duqv Ye^le^mi mingh douc liuz Tin-Hungh nyei waac, Yu^ndaa Mienh maiv guangc ninh mbuo zoux orqv zoux waaic nyei sic. Ninh mbuo maiv goiv hnyouv, maiv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, maiv caux Tin-Hungh zoux horpc. Tin-Hungh yaac maiv daan bun Ye^le^mi mingh douc Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh mbuo hnangv. Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh mingh ziex baan nyei douc waac bun Yu^ndaa Mienh, mv baac Yu^ndaa Mienh maiv muangx, maiv zipv. Tin-Hungh za'gengh hnyouv longx, Tin-Hungh za'gengh korv-lienh hnyouv ndaauv, korv-lienh haic ninh nyei Yu^ndaa Mienh. Tin-Hungh cingx daaih bun baan aengx bun baan, bun nzunc aengx bun nzunc, fungx dauh maiv gaux yaac aengx fungx dauh mingh douc ninh nyei waac mbuox Yu^ndaa Mienh. Mv baac Yu^ndaa Mienh ndongc haaix yaac maiv sienx, maiv kangv goiv hnyouv, maiv kangv guangc ninh mbuo nyei zuiz, siev maiv duqv goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Laaix ninh mbuo maiv goiv ninh mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh cingx daaih maiv haih fungc zoux, ziouc bun Mbaa^mbi^lon Deic-Bung daaih guaatv ninh mbuo, mietc ninh mbuo mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv ni, naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac tengx mbuo sienx Yesu nyei mienh yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Mbuo maiv horpc zuqc hnangv wuov deix Yu^ndaa Mienh wuov nor zoux. Mbuo maaih leiz-baaix dorngh hlo nyei. Mbuo maaih mienh camv nyei yiem jienv mbuo nyei leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh za'gengh longx haic. Za'gengh benx Tin-Hungh nyei en hnangv naaic nor bun mbuo haih duqv gapv zunv buoqc zaangc ninh. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo mingh leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh se weic zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc mbuo taaih Tin-Hungh, oix muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx gaax Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux. Mbuo ziouc oix hoqc zoux gan jienv Tin-Hungh nyei za'eix mingh, mv fai hoqc ei zoux gan jienv Ging-Sou njaaux nyei waac mingh. Mbuo ih jaax nyei hnoi maaih ziex nyungc za'gengh orqv haic, maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo leih Tin-Hungh go, maaih ziex nyungc daaih nduov mbuo leih Tin-Hungh go, maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo, nduov mbuo bangc mangc duqv buatc nyei ga'naaiv, dongh haih tengx duqv mbuo hnoi baav douc baav hnyangx baav nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo la'kuqv dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh, dongh yietc seix mbuo haih kaux duqv zuqc nyei Tin-Hungh, dongh yietc liuz mbuo haih kaux duqv wuonv nyei Tin-Hungh, dongh nqa'haav bun mbuo duqv njoux, dongh nqa'haav bun mbuo duqv fuqv, dongh nqa'haav bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac mbuo guangc namx, mbuo maiv jorm hnyouv lorz ninh, maiv jorm hnyouv fu-sux ninh, maiv gamh nziex hnangv mbuo zinh ndaangc wuov nor gamh nziex ninh. Mbuo ih zanc maiv taaih ninh hnangv zinh ndaangc wuov nor aqv. Fin-saeng njaaux nyei zunh doz waac, mbuo yaac longc ndutc bung normh muangx hnangv, maaih bung mbuo hlioux pien mingh muangx ganh nyungc jauv. Mbuo muangx liuz mbuo yaac maiv longc hnyouv jangx mbuo caux ninh la'kuqv mi'aqv. Mbuo maiv dorh daaih jangx, maiv dorh daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo hnamv jienv mingh mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih zoux horpc Tin-Hungh, tengx mbuo hnangv haaix nor haih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux jienv mingh. Maaih deix jiu-baang doic gomv ziangx leiz-baaix dorngh hlo gau nzueic gau aqv. Maaih deix dengh dengh gomv, maaih deix yaac dengh dengh mbenc jienv oix gomv hnangv. Maiv gunv mbuo maaih leiz-baaix dorngh aqv fai maiv gaengh maaih, se gorngv maaih, mbuo yaac laengz zingh haic Tin-Hungh. Se gorngv maiv gaengh maaih, mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbenc ceix jienv mingh. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo maiv dungx hnangv Yu^ndaa Mienh wuov nor zoux, zuov duqv mbuo duqv leiz-baaix dorngh daaih. Mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo mingh gapv zunv wuov leiz-baaix dorngh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mingh gapv zunv wuov leiz-baaix dorngh muangx Tin-Hungh nyei waac, bun fin-saeng dorh Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac dorh daaih, tengx mbuo haih an jienv mbuo nyei hnyouv, jangx jienv bangc Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo yaac gapv zunv bieqc leiz-baaix dorngh mingh, muangx dorh mbuo baaux nzung buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix. Mbuo yietc zungv yaac longc hnyouv caux jienv ceng mbuo nyei Tin-Hungh, weic oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, weic oix Tin-Hungh a'hneiv nyei zipv mbuo baaux ceng ninh nyei nzung, yiem ninh nyei nza'hmien hnangv buov hung nyei qiex ndaang nyei bun ninh wuov nor. Mienh muoz-doic aac, setv mueiz naaiv mbuo lomh nzoih jangx jienv gorngv, mbuo cin-maanc maiv dungx bun leiz-baaix dorngh nduov zuqc mbuo. M'nziex mbuo yaac haih hnangv Yu^ndaa Mienh wuov nor, laaic duqv mbuo benx naaic norm jiu-baang nyei mienh. Aeqv, mbuo ziouc haih duqv njoux aqv. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv gamh nziex maiv taaih Tin-Hungh, mv baac laaic duqv mbuo duqv njoux nyei. Mbuo cin-maanc maiv dungx hnangv naaic nor hnamv. Mbuo cin-maanc maiv dungx hnangv naaic nor sienx. Mv baac mbuo oix zuqc daaux nzuonx, faix fim nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, haaix zanc yaac yiem hnyouv taaih ninh, buoqc zaangc ninh. Oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv bun baamh gen baeng mbuo leih ninh go, maiv bun nyaanh zinh nyei jauv baeng mbuo leih Tin-Hungh go, maiv bun mengh dauh nyei jauv baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Yietc diuc jauv mbuo jangx jienv, se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mbuo zungv oix hnamv mbuo mangc duqv buatc nyei mienh, maiv gunv mienh jomc mienh fai, auv-guaav fai nqox-guaav, guh hanh dorn fai guh hanh sieqv, dongh maiv sienx nyei mienh muoz fai mbuo jiu-baang doic fai haaix dauh, mbuo yaac horpc zuqc hnamv ninh mbuo nyei. Dongh ninh mbuo qiemx zuqc nzie wuov deix, mbuo yaac haih zoux duqv nyei wuov deix, mbuo za'gengh horpc zuqc nzie ninh mbuo. Mbuo zoux longx bun mienh tengx mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh hoqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux, yaac tengx ganh dauh hiuv duqv gorngv mbuo zoux se weic taaih Tin-Hungh, weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Bun mienh buatc mienh ziouc haih zuotc jienv zoux, lomh nzoih zoux weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, yaac bun mienh haih taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Naaiv za'gengh benx mbuo Giduc mienh dauh dauh horpc zuqc zoux nyei gong. Naaiv bun cing gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux, mv baac mbuo maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei eix hnangv. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zoux sienx.